Mbona itakuwa tu? Sawa. Asante sana. Basi bwana ekero DJ yoko kuniia ndani sire yule fundi wa mitambo naona ni kama hatuko pamoja. Sawa. Nataka kutoa kwenda tule mase mngana menya funanga por 1993 na tachote keroka twara ya eteire aba aiga keroka ndo bwate mechando wao more especially as a section ya mitumba na aba unchore bande mitumba buna bono echiro ya Maega iganya Mira County na botu aroseri wechire anene sana lakini echiro itu aroseri gutobwatie plan nigere chiro ere hori ande bunere hori nigere skeyoka waone chiro maetekere kwagachwa goike chire tware plan echire yare kwagachwa ero siwinse toro serguchi sedi ebe kwecho ensemo ebe kwa mache ensemo tomanya konyeroke chiro lakini bona iganto bwene tkonyeroke chiro ekiagere nigere hall tebwati end of those things echire ya itonto bwato bokorwa wao buna bono korwa se abachogi baito in fact onye tindi kongaineri kiabuso nkenya gotache chire yo ekiabuso geisa gotachorona ene chire yera kuminga tisi samirako ekia naande lakini egetabu neri city biro bimbia nyakobora daily biro bino atene ino motwa gotebanga inachere intachibese checho bono twamenya koira na twe boliga echogeye bagotorusia ne yaki inkiego chigokora gose inkiego nkonya buna ncho monjori okonye mitumba ekiagera senyi karanserete chafu igonyi karanserete pake chafu y'abantu because echote iyo omontago chabotuko buye bacharie getanda kiana nyaro obeke chafu mambi buna ngoche chafu ino ere nyaro bono namenya gosogwe itorera bono nando mochogi amenya gocha chinsanke gonse binyechogo ne itoreire echabu geichirense namenya goswago chogwa bono inchoyo monchoreria ngotaka gotakonda gwekonya timbu atia sengo chugwekonya ngochikominyoka gochichiduka maga gosaba bando nanyora chichochi abe chibungire bono what I do igongore ntaba subati babere na batembu atereri sakara ne kumbari sakara erime na akore yacha igomanyangi yacha inakora ngontio kerere the holiday lakini omachogino atene inene getabu ngange chogo time tiago nchoga se ache yerensa osago nchoge se enforcement no aro honte binge getande kenene to kitu kidogo ine mechande menge tu aheteire keroka oisa korigere libana ga radio funa motire gochogoraria sini nese chigari echimaega na bama kanyore ubi ichirense tabu atimetra ne container kanya koboisi achia ubie umoirense egotiokera igoro chindoso maso igere para igoro bana rero nyeri kere para igoro orasuka magega inkora nyoro ngeso ora kumia ama achabu amusa paka aba yani ebintu bigo tutiokera korwe singore cheto sinyire what to do na njena re korabiyaiga bare ko nganyi nonye ne chigari echi bachibeke magari barosie magari chibo aba uncheri twara iga saterere ebintu byeto na bituru twarutari sakara so that imbiko ba matobe tuachande kire engakie nyinge emetaro mwaraba kama ache niga acha gotokwa niga ekarukule kikeroka because of what ubierigo ya bwatete karuchi county chionsi ibere akorukisi na korunyamira egaso emetaro ime kare yaso emetaro ime utretia mache nigera yemo bone kerera yemo egaichora nororo egaticha ekare ya ticha tokamenya konyorere kikeroka wana le kikeroka iyo mwanya koiguchira ndeko rukule kikeroka keroka ya eteire ekera bwana buna bana toka bwata abachori mbore motwe abantu baito bakeroka what I'm asking you muri gereri buyamano
tugachora mugaba no mutangani muna Nyamira county ogoro kinyaribo ingoroche kiani kianyaribo bakaga kwa mtu amoroche arafu tokamatu amanyira kanyore debut ya akorire ya take it over ya manyira gototebinga ngaga kiake neke bini kyo montongo tabo kimocha monye ntenite nkorabia dasiti miringa tarengo rekere nyeriwa nyagarama rengo no arenge ko maga yaye na roche michambo to wetra garo erebune debut na acheta gatebanga njonye gama no angiro gota yange nenda rekero kamune debut abantu bane bakonyora makomo wao na menya konyora ngaba abantu abana baruwe cyo bisi bache gorere mutandeli lakini keroka na tonyoro mutandole naki sijawahi ona omo msoko rwabis obelete sutu gocha gotorora no way no era kikeroka kero yabaga tindo tinche korinyamero ndo ocha acha gorra gosere kikeroka injato ira wale gentongo basorra abantu baito bakeroka choro monto koringana na maroraye choro monto obwate vision choro monto ora actuare tago chora chi politician sibatonga ni ama tukamange babwato munyo wansa chore manager era manager account ekiagera politician siago komo agwa komo no skali na na maromo to yo kwana manomo no gotebanga chicho ni chema gataka ngai konya renga taro chicho ina rato jone teli talo to agachira ekiagera ndonga tieto ina mache wanege ndongo batalia bantu baito bakeroka ebitana byafokire ebichana byafokire bikoboryo bogabana ebichana ebi tigabitene na mobirigereri birwa maonabo intege ntongo tkokorera ko bateriga naranya lile igora ege ntonda akorera ko bateria abantu baito bakeroka mwaya eteira mono nanyemba libare ngumbu libare kisi county baya eterete lakini bare merereti nanyera bare Nyamira moya eterete amara merereti mwa chire ko animore kiongozi na yeri tukeli mankeyo bono ni mbwate kiongozi ntebye ko menyele kiane ndaiche na njembe kere kura elinde ke ko Nyamira because he is a manager oisa ko ligara ye chire Nairobi gari muturwa igero sirichi said tware ko na sirichi said maiga gari twiga mainekinga rete ingaime it will be a better thing wale kiongozi yake kiana na barenta ile kwa toro sirichi said igaria ne kijana yake 45 years igero ko kunga James Ongera Kemoni that is a man ora konye Nyamira this man na konye Nyamira ya ito county na na to ikeanye baka itekero kaga igato ikeanye ile kura yao mobekere James Ongera Kemoni tumonga iwa biya mona bategere baito mwana itakuwa sawa. Asante.